Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y Sul cyntaf yn y Gyrawys. Clyw dirion greuwr lais ein cri, boed it ein gweddi'n hysbys, pan ddeuwn ger dy fron mewn ffydd yn neugain nydd Gyrawys. Clyw dirion y greuwr lais ein cri, boed i ti ein gweddi'n hysbys, pan ddeuwn ger dy fron mewn ffydd, yn neugain nydd Gyrawys. O chwiliwr ein calonnau ni, da gwyddost ti ein gwendid. Pan drown mewn penyd, dyro dad faddeuant rhad a rhyddid. Mawr yw'n pechodau amla blin, ond arbed ni'n cyffesu. Er mwyn dy glod rhoi'n mewn pryd dy iechyd i'n adferu. Moes i ni ras er godder gwawd i gosbi'n cnawd a dirwest, er mwyn drwy hyn i'n calon y frai gael ar ein gwyniau concwest. Dyw'r tri yn un o caniata fuddioldeb a bendithion, o'n hympryd hwn a'n gweddi brydd i ni dy ufuddleision. Os dywedwn ein bod yn ddibechod, yr ydym yn ein twyllo ein hunain, ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os cyffeswn ein pechodau, y mae efe yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac fe fyddeia felly ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredyd ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw Brasiau'n cynorthwyo. Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oed. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. A ddwylo gwnaethant ac amlluniasant, ar i mi ddeall fel y dysgwyf dy orchmynion. Y rhai a'th ofnant a'm gwelant ac a lawenychant, oblegid gobeithio honnodd yn dy hair di. Gwn Arglwydd mai cyfiawn yw dy farnedigaethau, ac mai mewn ffyddlondeb y'm cytsuddiaist. Yfed at olwg dy drugaredd i'm cysuro, yn ôl dy air i'th wasanaethwr. Deued i mi dy drugareddau fel y byddwyf byw, oherwydd dy gyfraith yw fy nghigfrifwch. Cywilyfir y beilchion, canys gwnant gam â mi yn ddiachos, ond myfi a fyfyriaf yn dy orchmynion di. Troer ataf i'r rhai a phofnant di, a'r rhai a adwaenant dy dystiolaethau. Yfed fy nghalon yn berffaith yn dy ddeddfau, fel na'm cywilyddier. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o'r trydydd bennod o lyfr Jona. Yna daeth gair yr Arglwydd at Jona yr ail dro a dweud, Cod, dos i Nineveh, y ddinas fawr, a llefara wrthi y neges a ddywedaf fi wrthyt. Cododd Jona a mynd i Nineveh yn ôl gair yr Arglwydd. Yr oedd Nineveh'n ddinas fawr iawn, yn daith tridiau ar ei thraws. Yna dechreuodd Jona fynd trwy'r ddinas, ac wedi mynd daith un diwrnod gyhoeddodd. Ymhen deugain diwrnod, fe ddymchwelir Nineveh. Credodd pobl Nineveh yn Nuw, a chyhoeddasant ypryd a gwisgo sach liain, o'r mwyaf hyd y lleiaf ohonynt. A phan ddaeth y newydd at frenin Nineveh, cododd yntau oddi ar ei orsedd, a diosg ei fantell a gwisgo sach liain ac eistedd mewn lludw. Gwnaeth proclamasiwn a'i gyhoeddi yn Nineveh. Trwy orchymyn y brenin a'i uchelwyr, na fydded i ddyn nac anifail, gwartheg na defaid, brofi dim. Na fydded iddynt fwyta nac yfed. Bydded iddynt wisgo sach liain a galw yn daer ar Dduw. Bydded i pob un droi oddi wrth ei ffordd y drygionus, ac oddi wrth y trais sydd ar ei ddwylo. Pwy a ŵyr na fydd Duw yn edifarhau eto, ac yn troi oddi wrth ei ddig mawr, fel na'n difethir ni? Pan welodd Duw beth a wnaethant, a'i bod wedi troi o'i ffyrdd drygionus, edifarhaodd am y ddrwg y bwriadodd ei wneud iddynt, ac nis gwnaeth. Yma y terfyn y llith. Fy henaid a farha yr Arglwydd, am hysbryd a lawen a chofan yw fy iachawdwr, canys efe a edrychodd ar ostyn a'i grwyf a'i wasanaeth addys. Oblegid wele o hyn allan yr holl genedlaethau am geilw yn wyn fydedig, canys yr hwn sydd alluog am wnaeth i mi fawredd, a sanctaidd yw ei enw ef. A'i drugaredd sydd yn oes oesoedd ar y rhai a'i hofna ef. Efe a ddangosodd nerth a'i fraich, efe a wasgarodd yr a'i balch a'i calon, Efe a dynodd i lawr y cedyrn o'i heisteddfau, ac a ddyrchafodd yr isel yr of. Efe a lanwodd y rhai newynog a phethau da, ac anfonodd ymaith y rhai goludog mewn eisiau. Efe a gynorthwyodd ei was Israel, gan gofio ei drugaredd, fel y dywedodd wrth ein tadau, Abraham a'i had yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o'r ddeunawfed bennod o Lyfr Luc, adnodau 9 i bedwar ar ddeg. Dameg y Pharisead a'r casglwr trethi. Dywedodd hefyd y ddameg hon wrth rai oedd yn sicr eu bod hwy eu hunain yn gyfiawn ac yn dirmygu pawb arall. Aeth dau ddyn i fyny'r deml i weddïo, y naill yn Pharisead a'r llall yn gasglwr trethi. Safodd y Phariseaid wrtho'i hun a gweddïodd fel hyn, O Dduw, yr wyf yn diolch i ti am nad wyf fi fel pawb arall, yn rheibus, yn anghyfiawn, yn odinebus, na chwaith fel y casglwr trethi yma. Yr wyf yn ymprydio ddwy waith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth a gaf. Ond yr oedd y casglwr trethi yn sefyll ymhell i ffwrdd, heb geisio cymaint a chodi ei lygaid tua'r nef. Yr oedd yn curo ei fron gan ddeud, O Dduw, bydd trugarog wrthyf fi, bechadur. Rwy'n dweud wrthych, dyma'r dyn a aeth adref wedi ei gyfiawnhau, nid y llall, oherwydd y darostyngir pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefir pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Yma y terfyn y llith. Yr awr hon arglwydd y gollangu dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy hair. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a baratoes ger bron wyneb yr holl bobl. I fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl-gyfoethog, Creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig Fab ef, ein Harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl-gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd drugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler d'ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Rhoi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. O Arglwydd, erfyniwn arnat gyniataeth bobl ras i wrthsefyll temtasiynau'r byd, y cnawd a'r diafol, ac â phur galon a meddwl dy ddilyn di, yr unig Dduw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni, gan i fuddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleuai'n tywyllwch at olygwn i ti o Arglwydd, ac o'th fawr drugaredd amddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Heno fydd ein gweddïau'n canolbwyntio ar Wcráin. Wrth i ni glywed y newyddion a gweld y lluniau ofnadwy o'r rhyfel, fe deimlwn ddiymadferth yn wyneb yr holl ddioddefaint, yn methu iawn a digymod yr hyn a welwn, na chwaith yn siŵr sut allwn ni fod o gymorth. Ond wrth gwrs y mae gennym y gallu i weddïo. Fel dywed William Williams Pantycelyn yn un o emynau, ni fethodd gweddi daer erioed a chyrraedd hyd y nef, ac mewn cyfyngder fenaid rhed yn union ato ef. Felly gweddïwn. Dduw cariadus, arwain ni o farwolaeth i fywyd, o anwiredd a chelwydd at y gwirionedd. Arwain ni o anobaith i obaith, oddi wrth ofn i ymddiriedaeth. Arwain ni o gasineb i gariad, o ryfel i heddwch. Boed i dangnefedd lenwi ein calonnau, ein byd, a'n cyfanfyd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac felly gweddïwn dros bawb sy'n ffoi o Wcráin, a thros y gwledydd sydd yn rhoi lloches iddynt. Arglwydd Dduw, clyw ein cri dros bobl Wcráin, dros y rhai arfodwyd i ffoi o'u mamwlad oherwydd y rhyfela a'r thrais, a thros y gwledydd sydd yn cynnig lloches a chroeso iddynt a breichiau'n agored i'w cyfleidio'n awr eu hangen. Rho dy fendith ar waith y Groes Goch, pob asiantaeth yn garol arall, a phob ymdrech a wnaed gan lywodraethau ac unigolion i sicrhau bod ganddynt yr adnoddau digonol i ddiwallu anghenion y rhai sy'n gofyn am gymorth, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn dros bawb sydd wedi gwneud y penderfyniad anodd o aros yn, yn y Wcráin, neu oherwydd amgylchiadau yn methu â ffoi. Arglwydd Dduw, clyw ein cri dros bobl Wcráin, dros y rhai sydd wedi aros yn eu mamwlad, y rhai sy'n cysgodi mewn llochesau tanddaearol rhag y bomiau a'r bwledi. Na ad iddynt deimlo'n amddifad, oherwydd rwyt ti gyda phawb o'th blant ym mhob cyfyngder. Boed iddynt deimlo dy bresenoldeb cariadlon yn lleddfu eu hofnau, ac yn eu gwroli i wynebu pob awr, gan wybod bod cyfiawnder a'r gwir ar eu hochr hwy, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn dros bawb sy'n protestio, yn cynnal gwrthdystiadau i'r rhyfel hwn ac sydd yn cynnal gwylnosau. Arglwydd Dduw, glyw ein cri dros bobl ar draws y byd, sy'n codi eu lleisiau mewn protest a gweddi, yn galw ar Rwsia i ymatal rhag yr ymosodiad milwrol a threisgar ar bobl yr Wcráin. Diolchwn i ti am ddewrder ac esiampl y protestwyr yn Rwsia ei hun, sy'n dweud digon yw digon, a hynny o dan fygythiad o gael eu harestio a'u carcharu. Calanoga ni barhau i ddangos ein cefnogaeth i bobl Wcráin drwy brotest, gwylnos a gweddi cyhyd ag y bo angen, i godi ein lleisiau ac ymuno â'r llef byddarol byd-eang sy'n galw am ddiwedd i'r brwydro a'r trais. Fel na fydd mwy o bobl yn syrthio'n gelain yn y rhyfel, ac fel y gellir dod o hyd i ffordd heddychlon ymlaen i'r Wcráin a Rwsia, trwy'r un a ddaeth gan bregethu heddwch i'r rhai agos ac i'r rhai pell, Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A gweddïwn dros bawb sy'n dioddef o ganlyniad i'r rhyfel hwn. Arglwydd Dduw, clyw ein cri dros bawb sy'n dioddef o ganlyniad i'r rhyfel hwn. Dros bawb yn y wlad hon sy'n pryderu dros anwyliaid yn byw yn Wcráin. Dros bawb sydd wedi ffoi o'u mamwlad ac yn hiraethu. Dros bawb sydd wedi colli cartrefi ac yn anobeithio am y dyfodol. Dros bawb sydd wedi cael eu hynafu'n gorfforol, yn feddyliol neu'n ysbrydol gan y gwrthdaro. Dros bawb sy'n galaru am anwyliaid a laddwyd yn y bomio a'r brwydro. Arglwydd, gwelwn yn rhy eglur y llanast a'r gost ddynol sydd i'r rhyfel hwn. Gofynnwn i ti amgylchynu pawb sydd dy angen di heddiw, a gwybodaeth o'th gariad di ffael. Meddala galonnau ac agora lygaid pawb sy'n mynnu parhau ar ymosodiad milwrol treisgar hwn, fel y gallant weld y niwed, y poen a'r creulondeb y maent yn achosi i'w cyd-ddyn, ac o weld y poen, y cant eu harwain trwy dy ysbryd glân i edifarhau, ac o edifarhau ceisio'r ffordd sy'n arwain at heddwch, cymod ac adferiad i'r rhan honno o'r byd. Trwy'r un a alwodd bawb i fyw mewn cytgord a thangnefedd, Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Dduw, ein noddfa a nerth, ein craig a'n hamddiffynnydd, yr wyt ti'n clywed dwylofain dy bobl ac yn edrych yn dosturiol ar y dolurus. Yn dy nerth gwyrthiol, dyro i'r rhai sy'n gormesu wir edifeirwch, a'r gras i'th dangnefeddwyr gymodi, iachau ac adfer. Tro galonnau dy holl bobl, at ffyrdd cyfiawnder, daioni a thrugaredd, a dyro'n byd weledigaeth o'th deyrnas ogoneddus, ble rwyt ti'n teyrnasu yng ngrym cariad perffaith, yn dad mab ac ysbryd glân, i ti y bo'r gogoniant am byth. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. O flaen o Dduw rwy'n dyfod gan y sefyll o hir bell. Pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trugaredd fwy na'i geisio, a cheisio eto wna. Trugaredd i mi daro, rwy'n marw onis caf. Mi glywais gynt ddod Iesu, a'i fod ei felly nawr, yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. O derbyn Arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy. A maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. Aeth dau ddyn i fyny'r deml i weddïo, y naill yn Pharisead a'r llall yn gasglwr trethi. Y ddegfed adnod o'r ddeunawfed bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Dyma ni wedi dechrau ar ein taith trwy'r Gyrawys. Y tymor hwn yn y flwyddyn eglwysig sy'n gofyn i ni dreulio ychydig o amser yn cymennu ar ein bywydau. Gosod pethau sydd angen rhoi trefn arnynt mewn trefn ac i dendio ar ein hunain. Mae'r Gyrawys yn dymor lle y gofynnwn i Dduw dendio arnom ac i'n cynorthwyo ni yn y gwaith holl bwysig o osod drefn ar ein bywydau. Mae'n hawdd iawn i ni gasglu o'n hamgylch agweddau tuag at eraill nad yw'n fuddiol i ni. Ar adegau syrthiwn i arferion sy'n llai nag adeiladol a defnyddiol i ni. Mae'n hawdd iawn lithro yn ara deg, yn ein bywydau beunyddiol, yn ein bywydau ysbrydol ac yn ein perthynas ag eraill i ryw fath o ddifaterwch. Ac wrth gwrs, dydy'r ddwy flynedd ddiwethaf ddim wedi bod yn llawer o gymorth i ni gadw rhag llithro i'r difaterwch cysglyd hwnnw. Un ffordd o ystyried y Gyrawys yw i feddwl am y Gyrawys fel tymor, cyfnod o cymennu ar ein bywydau, a gosod ein bywydau yn ôl ar y trywydd iawn a Duw. Yn enwedig os dyn ni'n teimlo ein bod wedi gwyro o'r trywydd hwnnw am ba bynnag reswm. Yn ara deg y mae balchder yn cymryd gafael ynom. Yn ara deg mae ein cariad yn oeri. Yn ara y mae ein gallu dosturio'n pylu. Yn araf y mae drwgdeimlad ynom yn cynyddu. Yn ara deg mae dirmyg tuag eraill yn cydio ynom, lle y gwelwn feiau pawb arall, a methwn yn deg weld ein beiau ein hunain. Pan mae ffyleddau pawb arall yn mynd ar ein wic, a ninnau'n ddall i'n ffyleddau ein hunain sydd yn mynd ar wic pawb arall. Mae'r Gyrawys yn gofyn i ni edrych arnom ein hunain yn onest, ie, i weld ein hunain fel plant Duw. Peidiwn ni byth ag anghofio hynny, ond hefyd i weld ein hunain fel rhan o hil syrthiedig Adda, sydd â'r tueddiad o syrthio nôl o hyd i'r hen stad, yn hytrach na syrthio ymlaen i'r stad newydd. Yng ngeiriau mydryddiad Edmwnd Prys o adnod o Salm Fawr y Gyrawys, Salm 51, Duw crea galon bur, dod imi gysur beunydd, i fyw yn well tra bwyn y byd, dod ynof ysbryd newydd. Galwad fawr y Gyrawys, ac mae'n alwad flynyddol arnom, yw'r alwad i edifeirwch. Dyma gair mawr y Gyrawys, edifeirwch, a'r weithred fawr o edifarhau. Fel ym mhroclamasiwn brenin Ninefeh i'w bobl, felly yw neges y Gyrawys i ni. Bydded i bob un droi oddi wrth ei ffordd ddrygionus. Ac ystyr edifeirwch yw troi, troi nôl. Ond os ydym am droi oddi wrth rhywbeth, mae'n bwysig i ni ofyn, at beth felly, neu at bwy, yr ydym yn troi? Troi yn ôl at Dduw yw galwad y Gyrawys i ni, ac wrth droi yn ôl ato, fe dderbyniwn ei ras a'i faddeuant i ddiwygio ein bywydau. Ac yn ein ail lith heno, fe gawsom Iesu yn adrodd dameg. Y ddameg am Pharisead a'r casglwr trethi yn mynd i'r deml i weddïo. Ac yn y ddameg hon y mae Iesu yn cyflwyno i ni ddau gymeriad hollol wahanol i'w gilydd. Mae rhywbeth yn ddigon comic am y ddau, ac fel storïwr da sy'n gallu dal sylw ei wrandawyr, fe gawn Iesu yn creu y cymeriadau byw hyn i ni. Beth mae Iesu am i ni sylweddoli yn y ddameg hon yw natur wahanol y ddau gymeriad, a'u hagweddau tuag at Dduw. A beth sy'n gyffredin i'r Pharisead a'r casglwr trethi tybed? Gadewch i ni geisio'r hyn sy'n gyffredin i'r ddau. Mae'n hawdd iawn gweld y gwahaniaethau. Anos yw sylwi ar yr hyn sy'n gyffredin. Mae'r ddau yn mynd i'r deml, felly mae'r lleoliad yn gyffredin iddynt. Mae'r ddau yn gweddïo, felly mae'r weithred yn gyffredin iddynt. Ond beth oedd wedi denu'r ddau yn y lle cyntaf i'r deml i weddïo? Yr ateb, a'i ffydd yn Nuw ac yn fwy na hynny, a'i cred bod Duw yn gwrando ar ei gweddi. A thrwy weddïo y mae'r ddau yn gosod eu hunain mewn perthynas â Duw. Mae'r ddau yn cyflwyno i Dduw yr hyn sydd ar eu calonnau ac yn pwyso ar eu meddyliau, y casglwr trethi fel y Pharisead. Y mae'r ddau yn gwbl naturiol o flaen Duw. Ond yn yr hyn sydd yn gyffredin iddynt, fe welwn y gagendor enfawr yn eu hagweddau tuag at Dduw. Nawr, adroddodd yr Iesu y ddameg hon, dameg sy'n unigryw i Efengyl Luc, er mwyn herio'r rhai oedd yn hunangyfiawn ac yn dirmygu pawb arall. Ystyr y gair dirmygu yw bychanu neu wawdio, diraddio a diystyru rhywun arall, y crychu trwyn ar rhywun arall. Dyna yw dirmygu. Ac yr oedd y Phariseau, Pharisead druan, yn llawn dirmyg, hunan-bwysigrwydd a hunan-balchder. Fe allwn ni ei weld yn nychymyg ein meddwl, yn cerdded i mewn i'r deml yn llawn hunan-bwysigrwydd, yn camu i'r canol, wedi ei gosod ei hun ychydig ar wahân i bawb arall, er mwyn tynnu sylw ato ei hunain, a bant â fe a'i weddi, a'i weddi. Ac o am weddi! Gweddi llawn balchder, gweddi llawn hunan lwyddiannau, gweddi yn llawn canmoliaeth iddo ef a'i hun. Os nad oedd Duw yn gwybod eisoes, yr oedd Duw a phawb arall yn mynd i glywed mor dda oedd y dyn hwn, a hynny o'i enau ei hun. O Dduw, yr wyf yn diolch i ti nad wyf fi fel pawb arall. Cymerwch eiliad i ystyried ergyd y geiriau hyn, nad wyf fi fel pawb arall. Dyma i chi agwedd tuag at eraill, agwedd sy'n gosod dyn o'r wahân i'w gyd-ddyn, agwedd sy'n dweud, dw i'n well, yn fwy arbennig na phawb arall. Dyma agwedd yr unben. Dyma agwedd sy'n dweud fi sy'n gywir ac mae pawb arall yn anghywir. Dyma agwedd sy'n galluogi dyn i gau ei glustiau, i gri ei gyddyn, oherwydd ei fod yn meddwl ei fod yn uwch na phawb arall. Peryglus, anosturiol, hunangyfiawn yw'r agwedd hon, sy'n dibrisio gwerth cymydog, sy'n dibrisio gwerth cyddyn, sy'n dibrisio delw Duw ym mhob un arall. Roedd y Phariseiad hwn yn meddwl mai iddo ef ac ef yn unig yr oedd Duw yn gwrando, am fod ei fywyd yn ei olwg ei hun mor berffaith. Wedi rhestru ei holl ragoriaethau personol, mae'n dyrchafu ei hun trwy dirmygu, crychu trwyn ac yn cefnu ar y casglwr trethi. O Dduw, yr wyf yn diolch i ti nad wyf fi fel pawb arall, arall, na chwaith fel y casglwr trethi yma. Mor llawn a pherffaith oedd bywyd y Phariseiad hwn yn ei olwg ei hun, fod ganddo ddim lle na angen am Dduw. Ac yna fe gawn y casglwr trethi. Yn wahanol i'r Phariseiad, sy'n gymeriad gomig, mae'r casglwr trethi yn gymeriad truenus yn y ddameg hon. Nawr, mae rhaid i ni gofio yn y cyfnod hwn, yr oedd casglwyr trethi yn cael ei ystyried yn yr un modd a ystyrir lladron a llofruddion. Wedi'r cyfan, er yn Iddewon, yr oeddent yn gweithio i'r Rhufeiniaid. Ond dyma un a ddaeth i'r deml, yn llwythog o euogrwydd cydwybod, fel na allai hyd yn oed codi ei olygon tua'r nefoedd. Nid oedd hwn yn edrych ar neb arall, ond arno ei hunan yn unig. Nid oedd yn cymharu ei hun â neb arall chwaith. Curai ei ddwyfron a dweud, O Dduw, bydd drugarog wrth i fi bechadur. Gweddi seml, dirodres, gweddi o galon friwedig, oedd yn ysu am deimlo maddeuant a chariad Duw yn ei olchi a'i gyfnerthu i fynd ymlaen. Dyma'r un a aeth adref wedi ei gyfiawnhau, nid y Phariseiad. Roedd y casglwr trethi yn rhy ymwybodol ei fod wedi gwyro o'r trywydd iawn yn ei berthynas â Duw a'i gyddyn, a'i unig cri oedd am drugaredd Duw. Roedd yn awyddus i Dduw lenwi'r gwacter. Roedd yn awyddus i adeiladu pontydd yn ei berthynas â'i gyfoedion a'i cymdogion. A'i weddi oedd gweddi am adferiad a newydd-deb buchedd trwy drugaredd Duw. A dyma lle mae ein taith trwy'r gorawys yn dechrau. Mae'n dechrau wrth gydnabod bod angen Duw yng Nghrist Iesu arnom ni. I'n tendio arnom ac i'n cynorthwyo ni i gymennu ein bywydau yn ein perthynas â Duw a'n cyd-ddyn. Duw yn unig sydd â'r gallu i ddwyn i ni yr adferiad a'r newydd-deb buchedd sydd angen arnom, ond i ni ei adael ef i weithio ynom, a'n gwedd newid er gogoniant i'w enw. Amen. Agorodd Iesu'n wir y ffordd i'r nefol dir, mae heddiw'n rhyf, maddeuant yn ei waed, a chamod llawn a gaed, pob gelyn roi'r dan droed, gwrolion y ffydd. Mae heddiw afon gras yn llifo'r anial cras yn ffrydiau bur, goed aflannau o grai sydd am gael maddau pai. I'r dyfroedd sydd heb drai a'i farwol gyr. Ei angau Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadw eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist ein Harglwydd, a bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.